Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman semua. Jumpa lagi dengan channel Pijat Terapi 313. Untuk yang belum subscribe, supaya subscribe channel ini, pencet tombol subscribe. Untuk yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih. Mudah-mudahan diberikan kesehatan, rezeki yang banyak dan melimpah ya teman-teman. Untuk yang teman-teman yang mau subscribe channel ini, langsung saja ya teman-teman. Kali ini saya mau membahas tentang pijat untuk keluhan batuk ya, batuk yang udah nah nggak selesai-selesai seperti itu ya teman-teman. Batuk yang membandel ini cukup mudah ya teman-teman, hanya satu titiknya saja ya. Ini coba kita lihat ya teman-teman. Nah ini di sini ya teman-teman, antara jari telunjuk dan jari sini ya teman-teman, nomor 18 ini kita lihat. Nah ini di tenggorokan ya teman-teman. Jadi batuk itu yang membandel di tenggorokannya. Apa itu, tenggorokannya gatal, terasa gatal sekali kalau batuknya kumat atau membandel itu. Nah ini titik yang udah saya kasih titik. Bisa memakai alat seperti ini ya teman-teman, alat segitiga. Pas titiknya ini, nah, kita pencet ya teman-teman. Nah, kita ulang-ulang ya teman-teman. Nah, nggak usah terlalu keras, karena kalau yang model agak tajam seperti ini lumayan sakit ya teman-teman. Pas titiknya rasanya sakit sekali ya teman-teman. Kalau pas titiknya, pas di antara jari telunjuk sama jari tengah ini ya teman-teman. Nah, pas ini sakit sekali rasanya, sakit sekali. Nah, bisa diulang-ulang ya teman-teman, bisa 5 atau 10 menit ya teman-teman, diulang-ulang ya teman-teman. Nggak usah terlalu keras ya teman-teman kalau alatnya seperti ini ya teman-teman. Bisa diulang-ulang. Ini pas ini untuk yang mempunyai keluhan batuk-batuk ya teman-teman, cukup mudah caranya. Nah tinggal alatnya seperti ini, kita ulang-ulang ya teman-teman, kanan kiri ya teman-teman, bisa diulang-ulang setiap hari juga bisa yang mempunyai keluhan. Nah ini untuk yang kanan seperti ini ya teman-teman, kita ulang-ulang ya teman-teman. Ini nanti tenggorokannya akan plong, jadi akan enak tenggorokannya. Nah ini cukup mudah kan teman-teman. Nah ini bisa diulang-ulang ya teman-teman, diulang-ulang kanan kiri ya, 5 menit cukup. 5 menit juga boleh ya teman-teman, dilakukan berulang-ulang. Bisa untuk pagi atau mau tidur, atau pagi sore juga bisa teman-teman. Untuk yang mempunyai keluhan batuk, rasanya itu nyeri sekali ya teman-teman kalau pas titiknya itu. Nah di sini nih titiknya ini, nah ini titiknya ini nyeri sekali nih. Masya Allah, rasanya nyeri sekali ya teman-teman kalau pas titiknya. Untuk yang keluhan batuk-batuk sampai seperti itu ya teman-teman, nggak hilang-hilang. Coba insya Allah dengan izin Allah bisa sembuh ya teman-teman. Seperti ini ya teman-teman, diulang-ulang ya teman-teman. Cukup mudah kan teman-teman. Bisa di subscribe channel ini, di share biar yang lainnya tahu, biar bermanfaat untuk orang banyak ya teman-teman. Ini pas ini ya teman-teman titiknya ya, ini antara jari telunjuk dan jari tengah. Mungkin sekian dulu ya teman-teman, mudah-mudahan video ini bermanfaat untuk kita semua. Untuk yang mengalami batuk-batuk bisa dilakukan di rumah sendiri ya teman-teman. Langsung saja sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.